My people, hey, make una come see o, make una come see Jesus Christ. Every time I take dey call my Jesus, Jesus. Make una come see wetin people dey put for belle. In short, both me and all, we don eat all of them finish. See something. Ha, God. Eh? Na make sickness full everywhere. Make we dey be careful wetin we dey eat. Make we dey be careful. Before we dey buy something, me don tire because I no even know I wan take talk this one. Wetin we just need, eh, na make we just dey be careful because some kind things dey. If you see the way dem take process am, if you see the way dem take cook am, you no go fit even open mouth. How much more say you wan put am for belle? Na im make if doctor wan give you good health, dem go tell you say avoid processing food, avoid processing food. Eh? So make we abeg, make we avoid am, make we avoid am because all this food dem no good, dem no good at all. See, see wetin this one come still dey eat. Okay, na wetin this one come still dey eat now? Ah, Jesus, Jesus. Oh, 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 oh. My head, oh, eh. I wan vomit. My head, oh, eh.